sıvı yağ ve un. Böreğe sürmek için malzemelerimiz gerek bir kaba koyuyoruz. Un. Bir bardak sıvı yağ. Bir kaşık sirke. Bir çay kaşığı kırmızı biber. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Maydanozumuzu karıştırdık önce. Ve sirkeli karıştırmamızı ızgaraya sürüyoruz. Bir kaşık peynir koyuyoruz. Koyuyoruz. Böreklerimizi yumurta sarısından börekler hazır. Çığır kutu. İşte böreklerimiz hazır. Yapım çok lezzetli. Afiyet olsun.